Hkristu hta shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai Paska, Happy Easter rau ga ngu nna shawng nnan shakram dat nngai. Easter ngu ai Paska a lachyum gaw, anhte Jinghpaw hku tsun ga nga yang gaw, hpunlap galai ai ngu ai lachyum rawng ai Latin kasi kaw na pru wa ai rai nga ai. Paska gaw nawku hpung hta e galaw ai, nawku daw jau ai lam ni yawng hta na kaba dik ai poi nhtoi rai nga ma li ai. Rai yang e, hpa majaw ndai Paska poi gaw nawku hpung hta kaba dik rai nga ai kun? Lu na lam mali ya majaw rai nga ai. Langai ngu na hta, Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw anhte Hkristan makam masham a ru di madung rai nga ai. Hkristu gaw Karai Kasang re ai hpe sakse madun ai lamik kumla ni hta na kaba dik htum hte tsaw dik htum rai nga ai. Dai majaw San Pawlu gaw, Hkristu si ai kaw na hkrung rawt ai lam n nga yang, anhte hkaw tsun ai gaw kaman lila re ai hte, anhte a makam masham mung kaman lila rai nga ai, nga nna, Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 1 daw kaba 15 hta tsun da nga ai. Yesu gaw Madu rai nga ai, shi hkrung rawt sai ngu ai ga gaw, kasa ni a Kerygma ngu ai hkaw tsun ai lam a madung mung rai nga ai. Lahkawng ngu na hta, Paska gaw anhte hkum nan bai hkrung rawt wa na matu, anhte hpe madi shadaw ya ai lam rai nga ai. Yesu gaw Lazaru a lup kaw Marta hpe, ngai hpe kamsham ai wa gaw, si timung hkrung nga na ra ai, nga nna tsun lai wa ai. Hpang jahtum na nhtoi hta Hkristu gaw anhte hpe jahkrung sharawt la na rai nga ai. Bai nna, maga mi hku tsun ga nga yang, anhte gaw Hkristu hte rau hkrung rawt sai ngu ai lachyum mung rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte anhte a Hkristan prat gaw Hkristu a si hkam ai hte bai hkrung rawt ai hta shang lawm ai lam mung rai nga ai. Masum ngu na hta, Paska gaw hkam sha lam, yawn hkyen ai lam, hkrap ngu hkrap ngoi ai mungkan hta myit mada shara hte n-gun jaw ya ai poi mung rai nga ai. Anhte a sak hkrung lam manu dan ai ngu ai Paska poi hta shadum ya nga ai. Anhte a wenyi hta, shi a nawku hpung hta, chyoi pra ai sakramentu ni hta, sumsing lamu mungdan hta, anhte a hkumhkrang hta mung, anhte yawng jawm akyu hpyi ai lam hta mung, lachyum pru shangun ai gaw, hkrung rawt sai Yesu a tengman ai hkrung nga ai lam hpe kamsham ai lam rai nga ma li ai. Hkrung rawt sai Madu gaw shara shagu hta nga nga ai hpe kamsham ai lam gaw, gunglau ai lam ni hpe ninghkap gasat dang kau lu na matu n-gun atsam jaw ya nna, n ra ai myit tsang ai lam, hkrit tsang ai lam ni kaw na lawt lu shangun nga ai. Ireland mungdan na san pra ai Patrick a akyu byi ga hta ndai hku ka da nga ai. Ngai a man e Hkristu, nye a makau e Hkristu, nye a kraw kata e nga ai Hkristu, ngai hpe galoi mung hkum kau da e. Mali ngu na hta, hkrung rawt sai Hkristu hpe kamsham ai lam ni, Yesu shi hkum nan si ai kaw na bai hkrung rawt ai lam sakse hkam lai wa sai hpe, anhte Marku a laika daw kaba 8, Mahte a laika daw kaba 17, Luka laika daw kaba 9 ni hta asan sha tsun da nga ai. Paska laban shani hta lup gaw katsi katsang rai nga ai. Sin langa ni Yesu a sape ni gaw Yesu a moi mang hpe lagu la kau ai ngu tsun tim, myit galu kaba ai Yuda masha shagu gaw hkrit kajawng nga ma ai. Yesu a sape ni gaw, laknak lang ai Roma hpyen hpung marai 16 sin nga ai lup kaw na, Yesu a moi mang hpe lagu la kau na matu n mai byin ai lam rai nga ai. Yesu a sape ni nan shi hkrung rawt ai lam hpe shi law law lang madun dan ai rai tim, shawng nnan hta shanhte n kamsham ma ai. Ndai lam gaw, shi a hkrung rawt ai lam hpe ngang kang ai sakse langai mi rai nga ai. Kasa ni Pentekoste poi shani hta, Chyoi pra ai Wenyi a namman chya ya ai hpang she, hkrung rawt sai Hkristu a lam hkaw tsun hpang wa ai lam hpe mung sang lang dan nga ai. Yesu a sape ni galai shai wa ai lam, Yesu a sape ni gaw wudang hta jen da hkrum ai hpang, myit mada shara n nga ai, hkrit tsang ai masha ni kaw na hkrung rawt wa ai lam hpe kamhpa ai myit hte nden marai hte sakse hkam ai masha ni de galai shai mat wa ma ai. Yuda masha ni hte Roma masha ni gaw Yesu a si mang hpe madun dan ai hku nna, Yesu a hkrung rawt ai lam hpe ningdang kau lu ai n rai. Kasa ni hte moi na Hkristan ni gaw Yesu a hkrung rawt ai lam hpe tsep kawp n kam ai rai yang, tara a matu sat kau hkrum ai martyr ngu ai ni byin wa na n rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Hkristan ni hpe zingri zingrat ai wa kaw nna, myit malai ai kasa langai mi de galai shai wa nna, tara maigan mungkan law law hta Yesu a kabu gara shiga hpaw tsun ai lam gaw, Yesu a hkrung rawt ai lam a tengman ai lam hpe madi shadaw ya nga ai. Kasa ni hte shanhte a hpang hkan ai ni, tsaban masum tup zingri zingrat ai hpe nden marai hte hkam sharang let, rawt jat galu kaba wa ai. Empire hpe dang kau lu ai moi na Hkristan hpung langai mi tai wa ai gaw, hkrung rawt sai lam a tengman ai hpe sakse madun ai lam rai nga ai. Ga shaka ningnan na sakse ni gaw, hkalem hkalau ai shing n rai, masu magaw ai ngu ai dazik hpe n lang ma ai. Kasa ni hte moi na Hkristan ni gaw, Yesu a hkrung rawt ai lam hpe tsep kawp kamsham lai wa ma ai. Anhte a prat hta hkap yin la mai ai lam nkau mi, hkrung rawt ai prat hte sak hkrung hkawm sa nga ga. Anhte a yubak mara n hkru n kaja ai kyang lai len, hkrit tsang hpa, myit taw myit hten ai, myit ru myit tsang ai shing n rai, kam shut ai lam ni a lup sung hku hta lup makoi da nna, yup nga na matu n rai nga ai. De a malai, anhte a prat hta byin nga ai mabyin masa yawng hta mung, shani shagu na gawng kya ai lam, tsin-yam tsindam, hkam sha ai lam ni a lapran hta mung, anhte hpe tsawra ai hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt sai Madu a ahkrung nga ai hpe tutnawng hkam sha kamsham let, kabu gara ai hte simsa ai prat hpe nga sa na matu myit mada ra ga ai. Lahkawng, hkrung rawt sai Madu gaw anhte hte rau, anhte a kata gaw, anhte a grup yin hta teng sha nga nga ai hpe kamsham ai gaw, sharin achyin ai Hkristan prat hpe woi awn lu nga ai. Ndai makam masham hpe kamsham ai lam gaw, anhte a myit mang ai lam, ra marin ai lam, tsun shaga ai lam, kyang lai len, galaw ai magam bungli ni hpe hpang lu na matu karum ya nga ai. Masum ngu na hta, anhte a kata e hkrung rawt sai Madu nga ai hpe chye na ai lam gaw, anhte a hkumhkrang hpe hkungga la ra ai, chyoi pra ai, san seng ai, n hkru n kaja ai kyang lai len ni hte n hkru n kaja ai lam ni kaw na lawt lu hkra galaw na matu shadut ya na re. Anhte a htingbu ni hta mung, anhte kanawn mazum nga ai masha ni hta mung, hkrung rawt sai Madu a tsawra myit hte nga nga ai ngu ai anhte a kamsham lam gaw, shanhte hpe hkungga la ra ai hte tsawra ai myit, shagrit shanyam ai hte tinang hkum hpe nyet kau na matu shakut ra ga ai. Hpang jahtum mali ngu na hta, anhte gaw magam bungli galaw ai shaloi, shagrit shanyam ai myit masin hte tinang hkum hpe nyet kau ai hte hkungga jaw kau ai agape tsawra myit, matsan dum lama ai myit masin hte anhte a grup yin hta hkrung rawt sai Madu hpe htoi tu shangun ai, san pra ai Hkristan ni tai wa ra ga ai. Hkristan tsawra myit, matsan dum lama ai, mara raw dat ya ai, mara raw dat ya ai lam ni hpe hkan sa shakut shagu, gunglau ai lam ni hpe ninghkap gasat kau shagu, Yesu a hkrung rawt ai lam hta shanglawm nga ga ai. Madu Yesu Hkristu gaw si hkrung si htan hpe dang kau nna, bai hkrung rawt wa ai zawn, dai ni shi hpe kamsham ai anhte Hkristan ni yawng hkra mung, n hkru n kaja ai myit masin kyang lai len ni kaw na lawt wa nna, hkrung rawt sai Hkristu hpe sakse hkam hkaw tsun ai ni tai sa wa nga ga.